Атәыла ауааԥсыра реиԥш уи асасцәеи ахархәара зырҭо акы акәны иҟоуп Мархьаултәи аӡыхь. Арахь ӡынгьы-ԥхынгьы аӡы аҭтәаразы иааиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара агьама даҽакуп азы ҳтәылаҿы аларҵәара бзиа амоуп. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт, иамамызт аанда, иҟамызт атәарҭақәа, уи адагьы аӡиас аҭӡы ҵнаӡәӡәаахьан. Араҟа 2017 шықәса анҵәамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын, уи азы араионтә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 3 миллионк мааҭ аԥара. Мызқәак раԥхьа ари адәы улахь имааиуазгьы, уажәы уи илашаӡа иҟоуп, ирыцқьаны, акәша-мыкәша иргылоуп атәарҭақәа, еиҭаҳан аҵлақәа. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит, русура еиҵазырхо акгьы шыҟамыз, ианаамҭаз ишхдыркәшаз. Ҳбиуџьет ала зегьы, абри ижәбо зегьы ҟаҳҵеит, еиҭашьақәыргылеит, аанда ҿыц ҟаҳҵеит, аҵлақәа еиҭаҳаит, алашара ҟаҳҵеит, ахыб ҿыц ҳаргылеит, аҭӡамц ҿыц, аӡы иагаз еиҭашьақәҳаргылеит, аӡы иаауа, ижәбо, аӡы ҳаламкьысӡеит, аӡы шаауац иаауеит. Аӡы ҭгаразы азыҳәан иманшәаланы иҟаҵоуп. Иаауа зегьы рзыҳәан иаауа, ара аԥсшьара иаауа, ара иқәынхауа зегьы игәырӷьаҵәа ҭабуп ҳәа ҳарҳәоит. Иҳәатәуп иара убасгьы Гәылрыԥшь араион аҿы ишыҟоу даҽа ӡыхькгьы. Уи аиҭашьақәыргылара аԥхьаҟа иазгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.